Guys, on Daisy 5. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Igal juhul kell on 10 hommikul. Ja ma vaatasin, et auto on kadunud, aga ma parkisin eile teise kohta. Täiesti lõpp hommik, no. Ja ma hakkan minema Allani stuudiosse, Allanil on uus stuudio. Ja ma lähen sinna täna akordioniga, mis on väga põnev sellepärast, et akordion ei ole minu põhipild. Nii et let's go ja teeme ühe väga produktiivse päeva täna. Väga hea, tere! Jau! Me tegime nii kiiresti ära selle salvestuse ja mängisin akordionit. Allan, sa lähed täna Elmarisse ju? Jah. Mis laulus sa lähed sinna rääkima? Lähen rääkima ühest pillist, ukuleelest. Ma pean täna, mis tuletab mulle meelde, väga hea, et sa ütlesid, et ma pean õppima selgeks ukuleele ajaloo nüüd hästi kiiresti, sest ma lubasin seal rääkida ukuleele ajaloost. Ma natuke tean, aga ilmselt vaja juurde vaadata. Siis seda saab järele ka kuulata. See on täna, mis kuupäev meil? 10. september, ei ole? 18. Ma olen mingi 8 päevaga maas. 18. septembril Allan käis siis Elmari stuudios laulmas laulu ukuleele ja rääkimast ukuleele ajaloost. Täpselt nii. Äge stuudio on sul. Aitäh! Aitäh, et ma sain siin olla, nii tore. Aga me lähme nüüd edasi päevaga. Tšau! Keegi just kõndis mööda vaatas autosse. Kell saab kohe 3 peale lõunat ja ma vahepeal tegin palju asju ära, aga nüüd ma lähen füsioteraapiasse. Ja muidu tavaliselt füsioteraapias me käime ujumas, seda ma olen juba teinud, kas ma mõtlen kui kauba, ehk pool aastat või midagi, aga juuli keskpaigas ühel esinemisel ma tegin oma puusale liiga ja sellest ajast saadik, kus sa lähed? Ja ma tegin oma puusale liiga nii kõvasti, et ta siia maani, ehk siis 2,5 kuud on ikka veel mulle haiget teinud ja nüüd paar päeva tagasi ühel öelda hakkas täiesti nagu valutama, nagu peavalu oleks olnud, aga puusas. Ja siis ma täna lähen igal juhul mitte siis basseini, vaid füsioterapeuti kabineti ja siis me vaatame, mis saab minust, nii et tulge kaasa. Alati on kaks varianti, kas ma jõuan liiga hilja või ma jõuan liiga vara ja nüüd ma jõudsin 15 minutit liiga vara. Nii et ma mängin mingi Candy Crushi veidikene vist. Me saime teada, et tõenäoliselt ma pean ortopeedi juurde minema ja see on Ingrid. Tšau! Mul oli hea meel, et Ingrid ütles, et me ei pea seda puusa maha saagima. Ingridiga me oleme, ma arvan, et jää kuskil pool aastat. Tema on see, kes mind suunab igasuguseid õigeid asju tegema ja tänu temale tegelikult ma sain endale ka jooga, mille üle ma olen nii tänulik. Nüüd me vaatame, palju ma veel saan teda siin Rammelesse. Jah, just. Ja palju ma saan tema juures veel käia ja siis jah. Siis ma vaatan, mis edasi hakkab saama. Tšau! Tšau! Tšauki! Näeme varsti jälle! Täitsa võikis! Ma olen ikka täitsa rumal! Tšau! Sa filmisid see! Jah! Tšau! Aha! Keegi sõitis, lähvitas. Tegime ära ja Ingrid teipis mu puusaga kinni. Puusa kinni. Igal juhul ja ma pean siis ortopeedi juurde minema, et võibolla, et on mingisugune põletik kuskil liigese vahel ja aga muidu tõe ikka lohutas mind, et puusaproteesi tõenäoliselt juba panema, nii et ma olen koju nüüd ja mul on veel täna üks asi ja see on õhtune esinemine, nii et ma veidikene proovin isegi vist magada vähepäin, aga vaatame, mis saab. Kui saaks edasi anda kaameraga seda palavust, kus me praegu oleme, siis ma annaksin hea meelega selline tunne, nagu su kesksuvi oleks jälle. Me oleme esinemas, me oleme täna püssirohu keldris. Ma olen praegu ainult Andresega siin. Andres on praktilises samas asendis, mis Müllerbeckis. Silver ja Keijo panevad veel alla asju kokku ja siis me lähme 35 minuti pärast lavale. Kokku juba oma. Panevad kokku.
üles, panemad asju üles, nii et varsti ma näitan neid ka. Ma jõudsin. Tšau, kallis! Tšau! Ma unustasin, ma igal juhul ma lubasin, et ma läitan Silverit ja Keiot ka, aga ma täiesti unustasin, nii et kell on juba 11:30. Me tegime esinemise ära ja meil läks täiega toredasti. Ja nüüd ma olen magama, sest ma olen nii väsinud. Ja Adam, kas sa tahad ka midagi öelda või? Ei taha, jah. Aga aitäh teile, et olite jälle koos meiega ja homme näeme jälle. Tšau ja tööd!